ስራ ፈጠራን እንደ አንድ አማራጭ በርካታ ወጣቶች በአሁኑ ጊዜ እያያዙት መጥቷል። ይሄም ማለት እንግዲህ ድሮ ከነበረው ተቀጥሮ ከመስራት አስተሳሰብ የራሴን ስራ የራሴ አለቃ ሆኜ በራሴ ገንዘብ ወይንም በኢንቨስተር ገንዘብ መስራትና አላማን ማሳካት ይችላል የሚሉ ጠንካራ የሆኑ ወጣቶች እየተፈጠሩ ነው። Life can be much broader once you discover one simple fact. You can build your own things that other people can use. ከዚህ ጎን ለጎን ግን አብዛኛውን ጊዜ ደግሞ የተለያዩ የዓለም ዶነር ኤጀንሲዎች ወይንም ድጋፍ የሚሰጡ ድርጅቶችን በመከተል ወይም መሰረት በማድረግ የተለያዩ ፕሮጀክቶችን ተቀርጸው ስራ ላይ ይውላሉ። You also don't want to listen to the ideas they have so that you can choose. እንግዲህ በተለያዩ ዓለም ሀገራትም የተለመደ አሰራር ነው። ቬንቸር ካፒታሊስት ልናቸዋለን፣ ኤንጅል ኢንቨስተር እንላቸዋለን። ወጣቱ ሐሳብ ያመጣል ወይም ትልቅ ሰውም ሊሆን ይችላል። ሐሳቡን ያመጣል። ያንን ሐሳብ ደግሞ ያመነበት ሰው ኢንቨስት ያደርግና ወይ ተቋም ይመሰረታል ወይንም አንድ ፕሮጀክት ይቀርጻል። ኢንተርፕረነርሺፕ ወይንም ስራ ፈጣሪነት ምንድነው? አንደኛው የራሱን ጊዜ በመጠቀም የራሱን አስተሳሰብ በማሰብ አንድ ችግርን መፍትሄ ለመስጠት የሚነሳ ሰው ስራ ፈጣሪ ወይም ኢንተርፕረነር እንለዋለን። አብዛኛውን ጊዜ ኢንተርፕረነሮችን በአራት መልኩ ይከፈላሉ። የመጀመሪያው እንደነው ቢልደርስ ምንላቸው ወይንም አንድ ትንሽ ድርጅትን ይፈጥሩና ከዛ በኋላ ደግሞ በማሳደግ ወይም ስኬል አፕ በማድረግ የሚሰሩ አሉ። ሌሎቹ ደግሞ ኦፖርቹኒስቶች እንላቸዋለን። እነዚህ ደግሞ አጋጣሚን በመጠቀም ወዲያው ቶሎ ፕሮፊት ማርጂንን መስራት የሚችሉ ናቸው። አሁን ለምሳሌ ኮቪድ የመጣ ጊዜ ወዲያው ማስክ ዲተርጀንት ምናምን ማምረት የጀመሩ ሰዎች ኦፖርቹኒስቲክ የሆኑ ኢንተርፕረነርሺፖች ናቸው። ኢኖቬተርስ ደግሞ ምንላቸው ወይንም በጣም ክሪቲካል ቲንከርስ ምንላቸው ከዚህ የሥራ ፈጣሪዎች መካከል እንደነ ስቲቭ ጆብስ እንደነ ኢሎን ማስክ ብንል አንድ ተጽዕኖን መፍጠር የሚችል ወይንም ኢምፓክት ያለው ስራ ፈጠራን የሚፈጥሩ ደግሞ ሰዎች አሉ። ሌላው ደግሞ ትልልቅ ኮርፖሬሽኖች ናቸው። እንግዲህ እንደተለያዩ ድርጅቶችን በመመስረት አንድን አገልግሎት ወይም ምርትን ለማህበረሰብ የሚያቀርቡ ናቸው። ዋናው ማተኮር ያለብን እኔ እንደማምነው ኢኖቬተርስ ላይ ነው። ኦፖርቹኒስቲኮች ያው እኛም ከተማ ላይ እንደምናየው መርካቶም ላይ የተለያዩ ንግድ ቦታዎች ላይ የተለመደ ነው። ቢልደርስም ላይ ደግሞ በተወሰነ መልኩ ማተኮር አለብን ብዬ ማምነው በጣም በትንሹ ቢጀመርም እንደው ሰፈራችን ውስጥ የምናያቸው ኑቡና ጠጦዎች አሉ። የተለያዩ አይነት በአነስተኛ ሞዴል ተጀምሮ ስኬል አፕ የሚደረጉ ነገሮች አሉ። ሌላኛው ግን ዋናው ኢኖቬተሮች ስንላቸው ትልቅን ለውጥ ለማምጣት ወይንም ተጽዕኖ ለፈጣሪ ምንላቸው ወይም ኢንፍሉዌንሰር ምንላቸው መጀመሪያ ካስተሳሰብ ይጀምራል። አስተሳሰባቸው ገንዘብን ለማምጣት ሳይሆን አንድ ማህበረሰብ ላይ ያለን ችግር ፈትቼ ቀርፌ ትልቅ ለውጥ ማምጣት እፈልጋለሁ በማለት ነው የሚነሱት። ይሄ ደግሞ ለምን የሚለውን ጥያቄ በመጀመሪያ በደንብ እንዲመልሱ አድርጋቸዋል። አብዛኛውን ጊዜ እኛ ሀገርም ላይ እንደተለመደው ሁሉም ሊባል አይችልም፣ ግን ስራ ፈጣሪ ሲባል የተለያዩ የውጭ ዶኔሽኖችን በመሰብሰብ ለሌላ ዓላማ ሲውል እናያለን። ይሄ ሌላም ሀገር ላይ ያለ ነገር ነው። እንዲያውም ቬንቸር ካፒታሊስቶች በጣም ሃርሽ የሚሆኑት ወይንም ጠንካራ ድሪሊንግ የሆነ በጣም አሰልቺ የሆነ የምርጫ ሂደቶች የሚደረጉትም ለዚህ ነው። ለምን ቢባል አንዳንዴ እንደ አጭበርባሪ ባንላቸውም እንደው በቃ ይሄን እናረጋለን በማለት ይሰራሉ፣ ይቀርጻሉ፣ የተለያዩ ፕሮጀክቶችን ሎንች ያደርጋሉ። ግን ውጤቱ መሬት ላይ አይታይም ወይንም የሚወጡ ምርቶችና ፕሮዳክቶች አይገኙም። ሶ ያንን ነገር ደግሞ ለማድረግ የተለያዩ አይነት ክፍተቶች ይታያሉ ማለት ነው በሂደቱ ላይ። ሆኖም ግን አንዳንዴ ደግሞ ኢንቨስተሮችን ስንመለከት ኢንቨስተሮቹ ራሱ ማርጂን ወይም ቦተም ላይ ናቸውን ብቻ አስበው ይጀምራሉ። ይሄም ደግሞ ሌላው ችግር ላይ ገንዘብ ለመስራት ብቻ ከሆነ ተጽዕኖ መፍጠር የሚችሉ አይነት ፕሮጀክቶች ወይንም እቅዶች ፕላኖች ስራ ላይ ያውሉ ማለት ነው። ዛሬ በሃሽታግ ሽቀላ እንግዲህ የምናየው የጃስሪ ታለንት ኢንቨስተር ፕሮግራም ሲሆን ሩዋንዳ ላይ መሰረት ያደረገ ድርጅት ሲሆን ይህ ድርጅት ከኢትዮጵያ ከሩዋንዳና ኬንያ የተለያዩ አይነት ስራ ፈጣሪዎችን 50 የሚሆኑ ስራ ፈጣሪዎችን በማሰባሰብ ከምርጫ ሂደት አንስቶ እስከ ኮፋውንደሮች አድርገው ተቋም ማቋቋም ከዛ ደግሞ የተለያዩ አይነት ፎሎ አፕ ወይም የክትትል ስልቶችን ወይም ፕላኖችን በመቅረጽ እገዛ የሚሰጥ የኢንቨስትመንት ፕሮግራም ነው። ዛሬ በሃሽታግ ሽቀላ እሱ እንመለከታለን።
even if it means charging the client for የተለያዩ ስራ ፈጣሪዎች በአገራችን ውስጥ የተለያዩ ክፍተቶችን ለመሙላት ይሰራሉ። ከዚህም በዘለለ ደግሞ ስራ ፈጣሪዎች ስንል ስታርታፖች ሆነው ስኬል አፕ ለማድረግ ወይም ለማደግ ደግሞ የሚፈልጉ ድጋፎችን በተለያዩ መንገዶች ይፈልጋሉ። ጃስሪ ታለንት ኢንቨስተር ቀደም ብሎ ሸቀላ ላይ ወይም #ሸቀላ ላይ አቅርቢያቸው ነበር። ሩዋንዳ ላይ መሰረት የሚያደርግ ድርጅት ሲሆን ኢትዮጵያ፣ ኬንያና ሩዋንዳ ላይ ያሉ የተለያዩ ወጣት ስራ ፈጣሪዎችን አንድ ላይ በማድረግ ትልልቅ ሐሳቦችን ወደ ተግባር የሚለውጥ ድርጅት ነው። First and foremost, I would like to welcome you to #Sheqela on Kana TV. Thank you very much. And you have been going back and forth with the questions and answers, but so that our audience would know, please introduce yourself. Thank you very much. My name is Isidore Radukunda. I am the program lead for JASRI. Okay. And we're currently operating in Kenya, Rwanda, and Ethiopia. And we are here on the ground to look for diamonds, gems. Nice. That's it. So, like starting off with my first question, as you said, in your terminology, what do you look for in your gems? Or what do you look for in an entrepreneur? Okay, let me start with what we don't necessarily look for. We don't necessarily look for how many master's degree you've got. I know. Or bachelor's degree you've got. We look for things we call competencies. Okay. Are you hungry to achieve? Okay. Do you have need for autonomy? Do you have opportunity recognition? Can you work in a team? So those are competencies that we test for, and you might wonder how do we actually test for them. So we have a recruitment and selection process. That was my second question. You caught it. Oh my gosh. Yeah, I get you. Right. It's quite demanding. Right. Some people say it's too long, but it's intentional because the road to entrepreneurship is really difficult. So for people who actually go through the recruitment process and they finish it, it's the first test that they perhaps will be successful. So the first stage is about what we call entrepreneurial intentions. We want to test out, does this person intend to actually succeed and build a career in entrepreneurship? And so it's a series of a bunch of questions that you answer, and then after that we see if you have passed, we qualify you into the next stage, which we call innovation scenario. So we look for a particular field that you are in. Let's say you are in finance. We'll ask you questions about the finance sector. We ask you to identify a particular problem and you solve for it. So the application process will give you prompts on what you need to put there. And once you've passed that innovation scenario, we do what we call psychometrics. Psychometrics are a way for us to test your verbal and numerical reasoning, but also your cognitive capabilities. How do you think? At what level do you think? How do you solve problems? I get you. For the people that have gone through the psychometrics, now 100 of them, we pick 100 of them across 3 countries and we invite for a 2-day conference that we call selection conference. It's always on Saturday and Sunday, and it's a Zoom, or we pair them in groups of 2 or 4, and each group is proctored by some assessors, and they go through a series of challenges and question solving, and that's where we get to observe exactly how are these people likely to work in a team. And so that's kind of a selection process. So out of that, we now use a combination of all the scores that you've got across the recruitment process, cumulative, yeah, and we pick the top 50 out of 3 countries. So by distribution, if everything was there, it would be 17, 17, and maybe 16, and then they start the program. So once they start the program, what kind of or what variety of assistance does JASRI Talent Investment Program give, and how long? Because startups always, they start up, but they diminish or they go bankrupt within the first 3 years. That's what the stats show. So what kind of follow-up do you do? First and foremost, what kind of assistance do you give? And then after venture formation, what kind of follow-ups do you do with your projects or platforms? Great. So the assistance is in 2 parts. There's the financial, then there's entrepreneurial. Entrepreneurial, which is more on the entrepreneurship side of the things, but also on the individual side of the things. And so on a financial part,
The program is 14 months. So the first month is going to be online, where each fellow give them up to $30 to be able to attend online sessions for about a month. And then once that is over, there's 3 months of residential intensive in Kigali. The Kenyans, Ethiopians, and the Rwandans will meet together for one residential intensive, living together, problem solving, coming up with the solutions. They come as strangers, they form a team, they get a venture, and they pitch to us, and then we'll give them money. And then they go into the third stage, which we call venture creation. But in the second stage at the residential intensive, your meals are taken care of, accommodations taken care of, your health insurance, you have transportation, and we give you a stipend of $250 every month for 3 months. So now, once you also have formed a team within the residential intensive, each team that has been formed is allowed up to $3,000 of research to conduct research in order for you to come up with a solution for the problem you said exists. That you're trying to solve. Voila, yes. I get you. Then at the end of the 3 months, the last day is a big demo day, where those ventures are telling us, hello, we came as strangers, we met co-founders, and we now have teams, we have a business, it's a problem, it's a solution, this is going to make money. And JASRI, can you give us a chance to go into the next 9 months and also invest in us $10,000 and we show you how we're going to make magic happen. And for the teams that successfully go through that stage, each team gets up to $10,000 in direct investment. Seed investment. Seed investment. And each team member will be getting $1,000 of stipend for 9 months. And that is because when you join the program, it's a full-time commitment. You have to quit your job. Yeah, you would have no we side cannot be second-hand. You cannot be side, you know? Yes, we like to be a priority. Yes, definitely. So we want to work you and your co-founder to work on that venture full-time. So we try to minimize the financial burdens that come with you focusing on that, and that's why we give that stipend. And each venture is also going to have coaching with industry experts on product development, financial operations, bookkeeping and accounting, and also mental wellness for entrepreneurs, because this thing can get really stressful. Tough. Yes. So all of that we have thought about, and that's what we perhaps call holistically supporting an entrepreneur, raising them. You picked someone who perhaps worked at Stratix. They were in media. And now they have a venture in, I don't know, energy, renewable energy. It could happen. I get you. And so it's a holistic support to make sure that these guys are now being supported to really grow those ventures. Awesome. And then at the end of the 14 months, those that will have shown us that they are ready for now acceleration, we have a second part called the JASRI Growth Accelerator, which is ready to invest $75,000 in those teams that have shown growth and promise. Scaling up and everything like that has evolved into better. You got it. It's as if you run it. Come on. ስራ ፈጣሪዎች ከሚያጋጥሟቸው የተለያዩ መሰናክሎች ልንላቸው እንችላለን ችግሮችም አንፃር ድጋፎችን በተለያዩ መንገዶች ይፈልጋሉ በየቀድም ጠቀሻለሁ የጃስሪ ታለንት ኢንቨስተር ፕሮግራም ደግሞ እንግዲህ በተለያዩ ጊዜያቶች ቀደም እንዳልኩት ከኢትዮጵያ ከኬንያና ከሩዋንዳ የሰበሰባቸውን በየጊዜው ወይ በኮሆርቶች ተከፋፍለው 50 በጣም ታለንትድ የሆኑ ስራ ፈጣሪዎችን አንድ ላይ በማቀናጀት ትልልቅ ቬንቸር ክሪኤሽን ፕሮሰሶችን ወይንም የድርጅት ወይም የተቋም መስረታን አካሄድ ያደርጋሉ እንግዲህ አሁን አብረን የምንገኘው ሊያ እንኳን ደህና መጣሽ ወላሽ ታክሽካላ የስንተኛው ኮሆርት ነበር ሻንቺ ጃስሪ ላይ የመጀመሪያው ሲገቡ የነበረው የመጀመሪያው ኮሆርት ውስጥ ማለት ምንድነው እስቲ መጀመሪያ ይዘሽ ሄድሽው ሐሳብ እንዴት ነበር እንዲሁም የሆነ ሚዲያ ላይ ነበር መጀመሪያ ይዤ ሄድኩት
ግን ምንድነው ፕሮግራሙን ዲዛይን ሲደረግ ምንም አይነት አይዲያ ይዘን እንድንመጣ ኢንካሬጅ ነበር የተደረገው እሺ ስለዚህ አይዲያችንን እዛ ፎርሙሌት አድርገው ቴስት አድርገን ሪሰርቹን ሰርተን እዛው ክሬት እንድናደርግ ነበርና አሁን ኤጁኬሽን የህፃናት ኤጁኬሽን ላይ ነው የምሰራው ማለት ነው ስለዚህ ከሚዲያ ወደ ህፃናት ኤጁኬሽን ወደ ህፃናት ኤጁኬሽን ስለዚህ በትክክል ይሄ ለርኒንግ እና አልትራ ለርኒንግ የሚለው ነገር በደም ፕሮሰሱን አልፈሽዋል እንዴት ነበር ኤክስፒሪየንሱ once in a lifetime የሚለው experience ነው እሺ ምክንያቱም expect እንዳደረኩት አልነበረም it was very tough it was personally ይሁን ከሰውም ጋር በደም ቻሌንጅ ተደርጌ something impactful የሆነ ነገር create ማድረግበት experience ነበረ nice ስለዚህ impact wise ካንቺ ቬንቸር ክሬሽን ብንጀምር ምን አይነት ኢምፓክት ለመፍጠር ነው ያሰባችሁ እየሰራችሁ ያላችሁት so የምንሰራው ቬንቸር የህፃናቶች ማለት ነው primary school ላይ skills development and critical thinking problem solving because በጣም neglect የተደረገ age group ስለሆነ እዛ ላይ ነው የምንሰራው እና co-founder እሺ እና ኢምፓክቱ ምንድነው of course foundational የሆነ skills development ለኢትዮጵያ create ለማድረግ ነው የተነሳ ነው ስለዚህ impact wise ይሄን foundational skills development ይዘን ለልጆች present ስናደርግላቸው long life learners እንዲሆኑ ይሄንን ስኪላቸውን ደግሞ ከልጅነት እንዲያዳብሩ የሚያደርግ ፕላትፎርም ነው ይዘን የመጣ ነው ማለት ነው በጣም አሪፍ ስሜ መቲ ሻዬ ይልማ ይባላል የስራ ድርሻዬ እዚህ ጃስሪ ከመምጣቴ በፊት የሚዲያ ፕሮዲዩሰር እና የኢቨንት ምንድነው የፋሲሊቴተር ነበርኩኝ ከዚህ በኋላ የሚሆነውን እንግዲህ ደግሞ አብረን እናያለን በጣም ደስ ይላል መትዬ ስላስተዋወቅሽና መሰግናለን ወደ ጥያቄዎቼ ሲገባ እስቲ ጃስሪ የተቀላቀልሽበት የሥራ ፈጠራ ጽንሰ ሐሳቡ ምን እንደሆነ እንጀምርና በዛ ደግሞ ጽንሰ ሐሳብ መሰረት በማድረግ ምን አይነት ውጤት ስለማምጣት ነው ማህበረሰቡ ላይ ያሰብሻለሽ በሚለው እንጀምር ጃስሪ ስትመጣ አንዱ ማረግ ያለብህ ነገር በተደጋጋሚ ሲነግሩንም ነበረ ግን ከመጣሁኝ በኋላ በእርግጠኛነት ያወቅኩት ነገር ይዘህ የመጣኸውን ሐሳብ አይደለም የምትሰራው በቃ በጣም ባጭሩ እዚህ የሚሰጡ ስልጣናዎች የሚሰጡ ቱልስ ወይንም ቢዝነስ ዴቨሎፕ እንድታደርግ የሚሰጡ መሳሪያዎች እኛ እስከዛሬ ድረስ አብዛኞቻችን ስንጠቀምባቸው የነበሩት አይደለም ስለዚህ ምንም አይነት ሐሳብ ይዘህ ብትመጣ እዚህ በደንብ ይፈለጣል እና በደንብ ተተንትኖ ይታያል ስለዚህ ይዘው የመጣውን ሐሳብ የመስራት እድል በጣም አናሳ ነው ምክንያቱም አዲስ ነገር ነው እንድታወጣ አዲስ ነገር እንድታይ አዲስ ችግር እንድትፈታ ነው የሚያሳዩ ስለዚህ ምን አይነት ሐሳብ አዳብሬ እንደምመጣ አላቀውሙነት ለመናገር ግን አንድ ማቀው ነገር ቲሜጋ ወይንም ኮፋውንደር በጣም አብረህ ከሌሎች ሰዎች ጋር ቢዝነስ ቬንቸር ቢዝነስም አይደለም ቬንቸር እንድትመሰርት ስለሆነ የሚያደርጉ ከአብረውኝ ካሉ ኮፋውንደሮቼ ጋር አንድ ትልቅ ችግር መፍትሄ እናመጣለን በሚል ነው ያለነውና አካሄዱም እንደዛ ነው that's really nice እንዴት መሰለሽ አሁን ማለትም የፈለኩት የነበረው እሱ ነው ውጤትን መሰረት ያረጉ ስራ ፈጠራዎች አብዛኛውን ጊዜ አሁን አዲስ ስራ ፈጠራ ይባላል ግን ውጤትን መሰረት ደግሞ ኢምፓክትን ተጽዕኖ ፈጣሪ የሆኑ ስራ ፈጠራዎች ላይ መሰራት አለበት ብለን የሚያምኑ አካሄዶች ናቸው ሶ እስቲ ያንቺ ኤክስፒሪየንስ ምን ይመስል ነበር ከአፕሊኬሽኑ ጀምሮ እንዴት ነበር አካሄዱ አፕሊኬሽኑ በሚገርም ሁኔታ በጣም ከዛ ነው የሚጀምረው ኤክሳይትመንቱ ምክንያቱም አፕላይ ስታደርግ ዝም ብሎ ይሄንን ማድረግ ፈልጋለሁኝ አይነት አይደለም አፕሊኬሽኑ ራሱ በጣም ዝርዝር ያለ ነው ከዛ በተጨማሪ በጣም ብዙ ጥያቄዎች ነው የምትጠየቀው አንዱን ሌቭል አልፈህ የሚቀጥለው ላይ ስትደርስ የሚመጣው አይነት ጥያቄ ወይንም የምትሰራው የአፕሊኬሽን አካሄድ ይለያል እና I think 5 ወይ 6 እርከኖችን አልፈን ነው እዚህ ጋር የደረስነውና ሁሉም ላይ የተለያየ ነገር ነው የሚፈትኑ የተለያየ ያለህን ነገር ነው የሚመዝኑበት ስለዚህ ጊዜ ተወስዶ በደንብ ትንትን ተደርጎ ነው አፕላይ ራሱ መደረግ ያለበት ከዛ ነው የሚጀምረው ምን ያህል ቁርጠኛ ነህ ምን ያህል ዲሲፕሊን አለ ምን ያህል ታታሪና ምን ያህል ይሄን ነገር ትፈልጋለህ የሚለውን ራሱ የሚመለከቱት በአፕሊኬሽን ፕሮሰስ ውስጥ ነው ስለዚህ
ሁለት ሰዓት የሚፈጅ አፕሊኬሽን አለ በመሃል 30 ደቂቃ የሚፈጅ አፕሊኬሽን አለ ላይቭ አፕሊኬሽን አለ ወይም ላይቭ ፈተና አለ ላይቭ ስትፈተን ደግሞ እዛው ቁጭ ብለህ ወዲያውዲ ማለት አትችልም በሰዓት የተገደበ ፈተና ስለሆነና በጣም ብዙ ነገሮችን ነው የሚመለከቱት ስለዚህ አፕሊኬሽኑ በራሱ ትልቅ ትምርት የሆነ አካሄድ ነው ያላቸው እስቲ የመጨረሻ ጥያቄ what do you plan to get ወይንም ምን ለማግኘት ከነዚህ አሁን ለስከ learning and ultra learning በዘለለ co-founderoችሽን ታገኛለሽ የጃስሪ ደግሞ ዳይሬክት ኢንቮልቭመንት አገኘሽ አይ ነው ዳይሬክት ኢንቮልቭመንታቸው እንዴት ነው እስቲ በምን አሁን ይሄ በእናንተ በኩል የሚሰራ ስራ ነው እነሱ ደግሞ በሚሰጡት ደግሞ ምን ይመስላል አዎ በጣም ደስ የሚለው ምንድነው ብዙ ጊዜ ስታርታፕስ የማይዘልቁት ወይንም በጣም ባጭር የሚቀጩት የተለያየ ምክንያት አላቸው አንድ ከእውቀትና ከክህሎት ማነስ ነው ቀጥሎ ደግሞ ከገንዘብ ከካፒታል ማነስ ነው እና ደግሞ ሶሎ ፋውንደር ስትሆን ወይንም ብቻህን ሶሎፕረነር ስትሆን የሚፈጠር ደግሞ በጣም ትልቅ ክፍተት አለ ከዛ ሜንቶር አለመኖር ወይንም እኔ ያለፍኩበት መንገድ ይሄ ነው ግን እናንተ እንድታልፉበት አልፈልግም ከስተቴ ተምራችሁ ደግሞ ብሎ እጅህን ይዞ ስቴፕ ባይ ስቴፕ ደግሞ የሚወስድ አስፈላጊ ነው እነዚህ ሁሉ ነገሮች ከሌሉ ብዙ ጊዜ ይወድቃል ወይንም ይከስማል እነዚህን ሁሉ ክፍተቶች ነው አሁን እየሞሉ ያሉት ስለዚህ ኮፋውንደር እንድናገኝ ከሶስት የአፍሪካ ሀገሮች 50 ሰዎችን ሰብስበው እዚህ ያመጡ ከዛ በኋላ ደግሞ ክህሎትና ደግሞ ክፍተቱ እንዲሞላ በጣም ኢንቴንሲቭ የሆነ ትሬኒንግ እየሰጡን ነው ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ከትሬኒንጉ በተጨማሪ ሜንቶርሺፕ ፕሮግራም አለ ፕሮግራሙ የ14 ወር ነው አንድ ወር ውጭ ያደረገ አዲስ አበባ ያለን አደረግን 3 ወር እዚህ ከዚህ በኋላ ደግሞ ከ3 ወሩን ከጨረስን በኋላ ቬንቸር ፎርሜሽን የሚባል ስቴጅ አለ ፎርም እስከምናረግ ይሄንን ሐሳብ እስከናዳብረውና ፕሮቶታይፕ ሰርተን ከዛ MPV ወይ minimum viable MVP minimum viable product ሰርተን እስከምንፈትሸው ድረስ ሁሉ ደግሞ የነሱ ኢንቨስትመንት አለበት ፋይናንሻሊ ማለት ነው ከዛ በመቀጠል ሜንቶርስ አሉን ይሄንን መንገድ ያንዳንዱን ስቴፕ ጋይድ የሚያደርጉን ይሄን ትክክል ሰርታችኋል ለና ተሰራችሁም እንዴት አስባችሁት ነው ያሉ ያንዳንዱን መስመር ኮቺንግ አለ ያንዳንዱ እርከን ላይ ማለት ነውና የ14 ወር ፕሮግራሙን ስትጨርስ ቤዚካሊ የአንድ ስታርታፕ እድሜ እስከ 3 አመት አብዛኛዎቹ ስታርታፕስ ይከሽፋሉ በእነዚህ ምክንያቶች አሁን ይሄንን መንገድ ስንመጣ የሚጥሉን ነገሮች በሙሉ እንቅፋት እንዳይሆኑብን እየተጠረጉልን ነው ምን ሄደው ማለት ነው ከዛ ግን ትልቁ ነገር ብዙ ጊዜ የምንነሳው በጣም ላይ መፍትሄ ልናመጣ ምን ሞክረው በጣም እንዴት ነው ሻሎ በአጭር ፍተሻ ነው እነሱ በጥልቀት እንድንፈትሽ ነው ቱልስ እየሰጡን ያሉት ትሬኒንጉ የሚሰጠው እና ኢንቴንሲቭ የሆነው ለዛ ነው በጣም የተለያዩ ቱልስ እየተጠቀመን ስለዚህ ይሄን ሁሉ ስለሆነ የሚያደርጉልን ኢንቮልቭመንታቸው I mean it's very apparent it's very incredible የዛሬው ሃሽታግ ሽቀላ ይሄን ይመስል ነበር አስተያየትና መልከቶቻችሁን በ88 ላኩልን በሚቀጥለው ሳምንት እንገናኝ መልካም ጊዜ